Halo guys, kali ini kita akan membahas tentang jenis-jenis sugar glider. Ternyata ada banyak sekali jenisnya loh, yang membuat mereka semakin tampak unik, lucu, dan indah. Jadi sugar glider ini dibedakan berdasarkan corak dan warnanya guys. Tak hanya satu, ternyata ada banyak sekali jenis warna pada sugar glider ini. Langsung saja kita bahas 7 jenis warna sugar glider yang paling populer dipelihara di Indonesia. Varian ini adalah varian yang paling banyak dijumpai guys. Classic Grey memiliki warna abu-abu gelap sampai abu-abu muda, dengan garis warna hitam dari ekor, punggung, sampai kepalanya. Dan ada lingkaran hitam di seputar mata dan lingkaran hitam di sekeliling telinganya. Classic Grey memiliki subvarian Grey White Tip, yang memiliki warna putih di ujung ekornya. Varian ini memiliki warna tubuh yang sama seperti Classic Grey, hanya saja di bagian wajahnya berwarna putih bersih tanpa ada lingkaran hitam di sekitar mata dan telinganya. Varian ini memiliki subvarian White Face Blonde dengan warna abu-abu yang lebih pudar atau kekuningan. Varian ini termasuk jenis sugar glider yang sangat populer dan banyak diminati. Varian ini memiliki warna dasar seperti Classic Grey dengan banyak bercak atau corak putih cerah di berbagai bagian tubuhnya, baik itu wajah, kaki, dan ekornya. Varian ini memiliki banyak subvarian, di antaranya ada White Face Mosaic yang memiliki ciri mosaik dengan wajah putih bersih seperti White Face. Yang kedua ada Mosaic Ringtail. Varian ini memiliki corak hitam seperti cincin di ekornya. Lalu ada Platinum Mosaic yang memiliki warna tubuh abu-abu yang lebih soft dibanding mosaik biasa. Dan ada White Mosaic yang seluruh tubuhnya berwarna putih, hanya saja di bagian telinganya ada warna hitam. Varian ini memiliki warna tubuh putih polos dari ujung ekor sampai kepalanya, tanpa ada sedikit pun corak warna hitam di tubuhnya kecuali matanya. Sama seperti leukistik, varian ini memiliki warna tubuh putih polos, hanya saja mereka memiliki warna mata yang merah terang. Varian ini hampir serupa dengan albino, tapi memiliki warna bulu yang cenderung berwarna krim atau putih gelap, dengan warna kulit dasar merah muda dan memiliki mata merah seperti batu rubi. Varian Platinum memiliki warna bulu abu-abu muda, keperakan dengan mata berwarna hitam. Nah guys, itu dia 7 warna pada sugar glider yang paling populer dipelihara. Gimana? Cantik-cantik bukan? Jika kalian tertarik untuk memelihara hewan ini, jangan lupa untuk menonton video kami tentang cara perawatan sugar glider ini guys. Saya Moja undur diri, salam happy animals.